بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. السلام عليكم. On va faire, إن شاء الله, on va faire le chapitre 4 اللي هو le cycle de la matière et les flux de l'énergie dans un écosystème. Donc, حنا كنعرفوا بأن la source initiale de l'énergie dans un écosystème, c'est l'énergie solaire. Donc, مصدر طاقة الحميلة البيئية هو الطاقة الشمسية. Donc, l'énergie lumineuse, donc عندنا l'énergie lumineuse, donc le flux de l'énergie s'effectue de l'énergie lumineuse ولا du soleil vers les accepteurs tels que les végétaux ولا les plantes et les animaux ولا les décomposeurs. Donc المحللين الحيوانات. وشكون اللي كيستقبلها؟ الطاقة الشمسية كتستقبلها النباتات بطبيعة الحال، النباتات والحيوانات indirectement, parce que les animaux consomment les végétaux. Donc هنا le flux de l'énergie s'effectue de l'énergie lumineuse vers les accepteurs اللي هما les plantes et les animaux et les décomposeurs. Donc حنا عندنا هاد l'énergie lumineuse, donc عندي واحد la quantité qui ne sera pas utilisée, واحد l'énergie non utilisée par les végétaux, وعندي واحد la quantité qui sera assimilée ولا utilisée par les végétaux اللي كنسميوها la production primaire brute. حنا كنعرفوا بان النباتات ولا les plantes, ils sont dotés de la photosynthèse, يعني النباتات اليخضورية عندها القدرة على تحويل الطاقة الشمسية إلى طاقة كيميائية كامنة في المادة العضوية، يعني عن طريق التركيب الضوئي. وهذا التركيب الضوئي اين يتم؟ كيتم في البلاستيدات الخضراء. هاد البلاستيدات الخضراء قلنا هما ce sont des organites cellulaires اللي كتدخل في تكوين les végétaux chlorophylliens. Donc غادي نعاود نقول لكم باللغة الفرنسيه، لان les végétaux chlorophylliens, donc ils sont dotés de la photosynthèse. Donc حنا كنعرفوا بان la photosynthèse, que veut dire, que signifie la photosynthèse? Donc, la photosynthèse, c'est un acte photochimique par lequel les végétaux chlorophylliens transforment l'énergie lumineuse en énergie chimique. Et le lieu de la photosynthèse, ce sont les chloroplastes. Les chloroplastes, ce sont des organites cellulaires que contiennent les végétaux chlorophylliens. Donc, هنا il y a à partir de la photosynthèse, donc هنايا à partir de molécules minérales simples اللي هما CO2 plus H2O plus واحد l'énergie lumineuse كتعطينا la matière organique اللي هما les glucides plus O2 بطبيعة الحال. Donc هاد la productivité primaire brute, donc فيها واحد la quantité qui sera utilisée par la respiration des plantes، وفيها واحد la quantité اللي هي la production primaire nette، وفيها واحد l'énergie اللي كتكون dans la matière en voie de décomposition اللي هما les cadavres, les feuilles mortes. Donc هنايا واحد هاد la production primaire nette هي اللي كتدخلنا في la chaîne alimentaire animale، لان les animaux, قلنا les animaux herbivores, ils consomment les végétaux. Donc هنا عندي واحد l'énergie utilisée par la respiration des animaux et des décomposeurs, يعني les animaux قلنا هما الحيوانات و les décomposeurs هما المحللون. Donc غادي نجيو نشوفوا هاد les notions de la production primaire brute. Donc la production هو الانتاج الاولي الاجمالي. Donc la production primaire brute هي واحد l'énergie totale assimilée مستعمله، هي الطاقة الكلية المستعملة par les producteurs primaires, par الكائنات المنتجه، يعني مستعملة من طرف الكائنات المنتجة اللي هما les plantes et les algues، النباتات والطحالب، par le biais ولا via، يعني عن طريق التركيب الضوئي. Donc la production primaire nette اللي هي الانتاج الاولي الصافي. Donc هذا الصافي هي la quantité، هي كمية الطاقه، la quantité d'énergie accumulée المتجمعه في الكتله، la biomasse هي الكتلة الحية de la plante للنباتات، donc اللي كتستعملها، اللي هو المستعملة في النمو ولا reproduction، التوالد. Donc هي اللي كتكون utilisée في la croissance et la reproduction. هنا ما كنهضروش على la respiration, parce que la respiration. لان la production primaire nette égale la production primaire brute moins la respiration. Donc la production primaire nette correspond donc à l'énergie accumulée، ديك الطاقة المتجمعة، par la plante، يعني بالنباتات، par le biais، عن طريق la photosynthèse، التركيب الضوئي، moins يعني ناقص l'énergie utilisée، هنا moins l'énergie utilisée par la plante pour la respiration اللي هي R، التنفس. En d'autres termes, la différence entre la production primaire brute donc et la production primaire nette correspond à l'énergie utilisée lors de la respiration cellulaire. حنا كنعرفوا بان الخليه تتنفس، لان هي كتدخل في la théorie cellulaire. حتى الخليه كاين la respiration pulmonaire، التنفس الرئوي، كاين التنفس الخلوي، لان الخلايا تتنفس، هي اللي كتحرق لنا الجليكوز، لان الجليكوز فين كيتحرق؟ كيتحرق في الخلايا من خلال التنفس الخلوي. CO2 هنا، les glucides plus O2، يعني ال glucose plus O2 كيعطينا، عاود كنرجعوا العكس نتاع داكشي اللي كديروا النباتات. هنا في الخلايا كيوقع العكس، في الخلايا الحيوانيه كيوقع العكس، يعني كتكون عندنا les glucides plus ال glucose plus O2 كيعطينا CO2 plus H2O plus واحد الطاقه، ديك الطاقه حنا اللي كنحتاجوها donc للحركه. Donc هنا عندي de la production primaire à la production secondaire، donc من الانتاج الاولي للانتاج الثانوي. Donc شكون هما les espèces اللي qui sont responsables de la production primaire؟ قلنا هما les végétaux. Les végétaux هما les producteurs primaires، و les producteurs secondaires هما les animaux. ها هما هنايا عندي la production secondaire. Donc, surtout هادو اللي كياكلوا les herbivores, ce sont des animaux qui mangent de l'herbe. Donc غنمشيو هنا la définition de la production secondaire. كنتمنى هادشي يكون واضح هكا. Donc la production secondaire donc هو الانتاج الثانوي. قلنا ماذا نعني بالانتاج الثانوي؟ Donc هو désigner la quantité de biomasse، يعني هو كمية الكتلة الحية، produite، التي تنتجها les consommateurs. Les consommateurs هما المستهلكون، اما herbivores ولا carnivores، donc à partir de leur nourriture، يعني من خلال التغذيه كتنتج لنا واحد ال biomasse، واحد الكتله حيه. Donc au sein d'une chaîne alimentaire، donc هنايا au sein d'une chaîne alimentaire، حنا كنعرفوا بان une chaîne، que veut dire une chaîne alimentaire؟ هي c'est une représentation d'une relation trophique entre plusieurs êtres vivants dans un écosystème. هي واحد العلاقة غذائية بين مختلف كائنات الحية في واحد الحميلة بيئية. Donc au sein d'une chaîne alimentaire, la productivité décline. علاش il décline؟ كتنقص. ماذا نعني ب décline؟ يعني كتتناقص، diminue fortement à chaque transfert d'énergie entre les différents niveaux de la hiérarchie trophique. يعني ملي كنباسيو d'un niveau inférieur à un niveau supérieur, la quantité d'énergie diminue. ماشي غير la quantité d'énergie, la quantité de la biomasse, la quantité de l'énergie et la productivité, il diminue. علاش؟ ها هو هنا دايرين هنايا واحد ال schéma. Donc عندي هنايا la matière organique ingérée، هنا la matière organique، هنا la matière non ingérée، يعني غير مستعمله، هذه اللي يعني استعملناها. Donc هذه فيها واحد la matière مستعمله، la matière assimilée، يعني اللي تستغلت وتستعملت، وفيها واحد la matière non assimilée. Donc هاد هنايا في la matière assimilée عندي perte par respiration. Donc هنا علاش كنهضروا؟ Donc هنا بالنسبه la respiration, c'est une perte d'énergie. Donc شكون هي اللي كتبقى لنا؟ شكون اللي كتدخل؟ غير واحد la quantité قليله اللي كتبقى، يعني اللي كتساهم لنا في la croissance effective. على داكشي هنا كنقولوا une perte d'énergie. Donc au fur et à mesure qu'on se déplace d'un niveau trophique à un niveau supérieur, donc هنايا l'énergie diminue. Donc هنا une diminution، ها هي هنايا عندي une diminution de la production à travers les niveaux trophiques. Donc maintenant, on va passer à la représentation de la pyramide de reproductivité، يعني تمثيل أهرام الكتلة الحية وأهرام الطاقة. Donc هنا dans une chaîne alimentaire، يعني في واحد السلسلة غذائية، la matière organique produite subit des conversions. Subit des conversions chimiques pendant son transit d'un maillon à l'autre. On l'exprime par un diagramme où chaque niveau de la chaîne alimentaire est représenté par un rectangle dont la longueur est proportionnelle aux quantités exprimées dans l'étude, alors que sa largeur est constante. Si les mesures sont différentes, on se base alors sur la surface des rectangles au lieu de leur longueur. يعني هنا قال لك تخضع المادة العضويه، هنا كتخضع المادة العضوية يعني في السلاسل الغذائيه، المادة العضوية المنتجة كتخضع لواحد التحولات كيميائية اثناء مرورها من حلقة سلسلة غذائية الى اخرى، يعني d'un maillon à l'autre. هاد المادة العضوية كتخضع لواحد التغيرات يعبر عنها بيانيا، بحيث يقابل كل مستوى من السلسلة الغذائية مستطيل، يعني كنمثلوها عبارة عن مستطيلات، وداك المستطيل كيكون متناسب مع ديك الكميه، اما ديال الطاقة ولا ديال الكتلة الحية ولا ديال العدد، على حساب الهرم اللي رحنا حنا يعني اللي حنا كنديروه. Donc هذاك المستطيلات كيتناسب الطول ديالو مع القدر المعبر عنه في الدراسه، اما عرضه كيبقى ثابت. الا هزينا سنتيمتر كنديرو سنتيمتر، الا هزينا في العرض، الا درنا سنتيمتر كنمشيو بسنتيمتر. الطول هو اللي كيتغير على حساب الكميه، ولا كنعتمدوا على مساحات المستطيلات. Donc حنا عندنا واحد عندنا différentes pyramides، عندنا les pyramides، يعني عندنا هرم الاعداد. Donc هنايا هاد les pyramides des nombres c'est une représentation graphique، هو واحد التمثيل بياني، des nombres d'individus vivants constituant un écosystème. Donc غادي نشوفوا عاود les pyramides de biomasse، كاين هرم donc الكتلة الحيه. Donc هو c'est une représentation، هو تمثيل بياني كذلك، كي exprime لنا تغير exprime la variation، تغير الكمية الكتلة الحية d'une catégorie à une autre d'une biocénose. Biocénose هي العشيرة الاحيائيه. Donc les pyramides d'énergie، كنعاود هرم الطاقه. هاد هرم الطاقة هو c'est une représentation graphique، واحد التمثيل بياني، كي exprime لنا حتى هو، كيعبر لنا على يعني تغير كمية الطاقة utilisée par chaque groupe de la biocénose à partir de la première source d'énergie اللي هي le soleil. Donc ها هما عندي هنايا هاد الاهرام عندي هنايا، ها هي التمثيل البياني ديالهم. Donc عندي هنايا les pyramides de biomasse dans un champ non cultivé. Donc هنا عندي ال pyramide de biomasse dans un écosystème aquatique. هنا في هاد les pyramides، القاسم المشترك بيناتهم كونهم هاد la quantité de la matière. هنا بالنسبة هنا quantité de biomasse، هنا ال quantité d'énergie. Donc هنا au fur et à mesure qu'on se déplace de la base vers le sommet, on a une diminution de la quantité, soit هنا la quantité d'énergie, soit la quantité de biomasse. Donc هنا au fur et à mesure qu'on se déplace de la base vers le sommet, on a un déclin ولا décline، la quantité décline ولا un déclin، يعني كتناقص، يعني مرورا من la base، من القاعدة الى القمه. هنا شحال ما كنتنقلوا، شحال ما هنا la quantité كتبقى تنقص. Donc هنا كنا هنا ها هو هنا كنقراو هاد الاعداد. Donc هنا عندي 86985، هنا ولات غير 14780، 16000، هنا 87.7 kilojoule mètre moins un en moins un. Donc هذه هي l'unité هنايا. كذلك بالنسبة لل biomasse، هنايا كانت عندي 86985، هنا ولات 37، هنا gramme par mètre moins un، يعني في unité de surface. Donc هنا عاود الكتلة par unité de surface، هنا 11 grammes par mètre moins 2، يعني في unité de surface، يعني la quantité، la masse par unité de surface. هنايا كتبقى تنقص حتى ل 1.5. يعني هنا كنلاحظوا هادي les décomposeurs هنايا. Donc هنا كنلاحظوا كتناقص. Donc il décline au fur et à mesure qu'on se déplace de la base vers le sommet. هنا la quantité décline ولا diminue. Donc et cela est dû aux pertes d'énergie, soit قلنا هنا في la respiration ولا non utilisée، énergie non utilisée، ولا في la respiration. حنا déjà كنت هذاك اللي كنت وريته لكم قبل. Donc هذا هو التفسير ديالها. Donc بالنسبة le rendement de la productivité، يعني مردوديه. Donc هنا le rendement de la productivité de la biomasse égale la valeur de la biomasse du maillon supérieur على divisé، هذه راه divisé par. Donc divisé par la valeur de la biomasse du maillon inférieur fois 100. Donc بالنسبه هذه عندي هنا واحد ال pyramide de biomasse، ها هو هنايا biomasse يعني الكتله. Donc هنا عندي 5400 غرام تاع les végétaux اللي هما les producteurs. Donc هنا كنلاحظوا ان ملي كنتنقلوا من un niveau trophique à un niveau trophique supérieur، هنا diminution de la masse, donc de biomasse. Donc هنا les végétaux، هنا عندي اللي هما les producteurs، هذا هو le niveau trophique، هذا producteur. Donc هنا عندي 5400 غرام، هنا عندي 120 غرام. Donc هنا باش نعرف le rendement بين هاد consommateur primaire وبين les végétaux، كنجيبو هاد 120، ها هي R1. Donc هنا كنجيبو R1 égal، حيت هادو كيطيحو في الفروض، انتبهوا معايا لهاد المساله، انتبهوا لها جيدا، راه كطيح هادي. Donc هنا كنجيبو 120، ساهله بسيطه ماشي شي حاجه. Donc هنا كنجيبو 120 وكنقسموها على 5400 وكنضربوها في 100. Donc هنا 2.22 ها هو le rendement. حتى le rendement غادي تلاحظوا كينقص، كتنقص ال biomasse وكتنقص l'énergie و la productivité، وها هو le rendement هنا، هي R1، هنا R1. دابا R2 غادي نجيبو 9.6 ونقسموها على 5400، كنضربوها بطبيعه الحال في 100، غتعطينا 0.17. انطلقنا من 2.22 وحنا ها حنا بدات كتنقص، مشينا ل 0.17%. Donc هنا ها هي هاد la remarque مزيان، ما قديتش ندوزها، قلت ضروري تشوفوها. Donc on remarque que lorsque la distance entre le producteur et le consommateur augmente, donc le producteur هو les végétaux و le consommateur، شحال ما كتزيد la distance، ها هي la valeur de rendement diminue, la valeur du rendement diminue. ها هي كانت عندنا 2.22 ولاتنا 0.17%. Donc غادي ندير واحد l'examen ان شاء الله في هذا و les facteurs climatiques يزيد يوضح، وإلا ما فهمتوش شي حاجه مهمه خليوها لي في التعليق، وشكرا والله يجازيكم بخير.